आज के वो सा राउंड अप में आपको बताएंगे ब्रुकलिन के मकामी रेस्टोरेंट में मुनक्किद की गई खैबर सोसाइटी ऑफ अमरीका की जानिब से पख्तून कल्चर डे की तकरीब का अहवाल। पख्तून रिवायात का अक्स लिए इस नशिस्त में पख्तून तहजीब के मुख्तलिफ रंग नज़र आए। खैबर सोसाइटी ऑफ अमरीका के चेयरमैन ताज अकबर खान, वाइस चेयरमैन जमान आफरीदी, सदर बहादुर अली शाह, जनरल सेक्रेटरी निसार खान, नायब सदर डॉक्टर तारिक सैफुररहमान, जॉइंट सेक्रेटरी इमरान अजीज़, फाइनेंस सेक्रेटरी खुर्शीद अनवर और प्रेस सेक्रेटरी साहबजादा शब्बीर अहमद इस बेहतरीन प्रोग्राम के इनेकाद पर दादे तहसीन के हकदार हैं। पाकिस्तानी कम्युनिटी के साथ साथ मकामी अफराद भी इस तकरीब का हिस्सा रहे। महफिल मौसीकी में पश्तो गीत भी गाए गए। तो आज का वो सा राउंड अप खैबर सोसाइटी ऑफ अमरीका की जानिब से मनाए गए पख्तून कल्चर डे के नाम। दुनिया भर में पख्तून कौम ने अमन और चाशनी और इज्जत से जीने का पैगाम दिया। पश्तो के अजीम सूफी शायर अब्दुर्रहमान उर्फ रहमान बाबा की शायरी हो या खुशहाल खान खटक के बोल, इन्हीं में यकजहती और मोहब्बत का पैगाम पोशीदा है। इसलिए आज भी दुनिया भर में पख्तून कहीं भी सकूनत इख्तियार किए हुए हों, वो तहजीब और अपने तमद्दुन से जुड़े हुए हैं। इसी तरह खैबर सोसाइटी ऑफ अमरीका की जानिब से पख्तून कल्चर डे की मुनासबत से प्रोग्राम का अहतमाम किया गया, जिसमें कांग्रेस वुमेन एवर्ट क्लार्क, न्यूयॉर्क में पाकिस्तानी कौंसिल जनरल आयशा अली और कौंसलर नवाब आदिल खान बतौर मेहमान खसूसी शरीक हुए। खैबर सोसाइटी ऑफ अमरीका के चेयरमैन ताज हैदर और दीगर ने मौजूद मेहमानों को खुश आमदीद कहा। पख्तून रिवायात से हम आहंग तकरीब का आगाज तिलावत ए कलाम पाक से हुआ। निसार खान ने इस बारौनक तकरीब में निजामत के फराइज अंजाम दिए और मेहमानाने ग्रामी से मखसूस नशस्तों पर तशरीफ रखने के लिए दरख्वास्त की। निसार खान ने पख्तून कल्चर डे की तकरीब के हवाले से बताते हुए सदर तकरीब को भी मखसूस नशस्त पर तशरीफ रखने की गुजारिश की। तो ये पख्तून डे हम उसी हवाले से उसकी मुनासिबत से मना देते, लेकिन हमने उसको एक शक्ल दिया था पख्तून डे के हवाले से। तो इस प्रोग्राम की सदारत हमारे सदर मुहतरम जनाब आदिल शाह साहब करेंगे, तो मैं मुहतरम अपने सदर आदिल शाह साहब को दावत देता हूँ कि वो सदारत की खुशी संभाले। आलमी वबा के बायस जहाँ फानी से जाने वाले अफराद के ईसाले सवाब के लिए एक मिनट की खामोशी के साथ दुआ भी करवाई गई। निसार खान ने पश्तो जबान में शेर सुनाते हुए सदर जीवकार को मेहमानों को खुश आमदेद करने के लिए स्टेज पर मदु किया। हमारे बहुत बुजुर्ग शायर अजमल खान बाबा एक शेर का एक बहुत खूबसूरत शेर है पश्तो में। मौजूद
اس تقریب کے آخر میں محفل موسیقی بھی منعقد ہوئی، جس میں زبیر نواز اور ان کی ٹیم نے بہترین روایتی موسیقی پیش کی۔ محفل موسیقی کا مکمل احوال آپ کو بتائیں گے پروگرام کے آخری حصے میں۔ ابھی آپ کو یہ بتائیں گے کہ خیبر سوسائٹی آف امریکہ کی فلاحی اور رفاہی خدمات پر مبنی ایک پکٹوریل ڈاکیومنٹری بھی حاضرین کو دکھائی گئی۔ اس کے بعد شرکا سے گفتگو کا سلسلہ شروع ہوا اور اس زمن میں مہمانوں کو مدعو کیا جانے لگا۔ I would say that we Pashtuns should be united under one umbrella. That would give us a strength, so that when we put that strength towards one side, then our voice would be heard and we would be standing tall in every, from every direction we would be visible. I don't want to take too much time. Again, I am thanking Aisha Ali and Eric Clark for coming and attending that. We must remember that Consulate General is serving us. They should be treated as they are serving. So if we, when we are inviting them, we are honoring them like we are rewarding them. So today we are rewarding you. Salaam alaikum. نثار خان ایک ایک کر کے مہمانوں کو اظہار خیال کے لیے دعوت دیتے رہے۔ ڈیرا مہربانی سوسپن گرانڈ مشر محترم بدر پانی سے سر تفاس کم چڑی مراشی ہوتا ستا یو سو خبر کی محترم جناب بدر پانی سے سر تھینک یو سے ہر سے خوش کر دا سو پر ماتا رکھی دا در دس ماں زور سے دس ماں اولیش دا ولی دا سی پر تکلیف کی دی دغت سوچ وکړئ دا خبرې اوس ښکاره دي دا خبرې سوې دي دا خبرې پرمخ تللې دي زموږ مشران په خبر دي اوس به خبرې رښتیا کوو خبرې به نه په مټو دا خلک وسعت رزبته هارون ورشي۔ اسٹیج پر اظہار خیال کے لیے آنے والے مہمانوں نے خیبر سوسائٹی آف امریکہ کی خدمات کے بارے میں آگاہ کیا اور اس عزم کا اعادہ کیا کہ آئندہ بھی سابقہ روایات کو مد نظر رکھتے ہوئے فلاحی کام کیا جائے گا۔ and any other language than Pashto when I see so many Pashtuns sitting here. So please accept my sincere apology for that. Nagar sir, ayo shair wai, che the Pukhtani tarikh yawa yawa lahza mi wajni. The Pukhtani tarikh yawa yawa lahza mi wajni. The roar, the bini bini, the khpal roar, the doba karazi. Oh, the pehwar, the Pukhtano, khwende malale kaabale. خپل پیغور ته چې راځي نو هم په ورکه راځي نو دا تاریخ په مونږ بدلو دا تاریخ په مونږ بدلو چې تاسو څنګه پښتو کې خبرې کولې زمونږ دا مرګي په پښتو کې خبرې کوي نو مونږ به دا پښتو او دا پښتو یو کو او په دې باندې مونږ دا ټول پښتانه او پښتانه سره یو کو الله ټول عمر آباد وي دا خوشاله ساته نثار خان نظامت کے فرائض بہتر انداز میں ادا کر رہے تھے۔ وہ ہر مہمان کو اسٹیج پر مدعو کرنے سے قبل پشتو زبان کے جلیل القدر شعرا کے شعر بھی پڑھ رہے تھے۔ ڈیرہ مننا زمن دے محبل کی زمن یو خو چہرم وچ زیرو سو خبر کو دے کو ضرور سرا نو ز نور کھٹک صاحب تا پاس کو چہرہ شے تو اس یو سو خبر کی نور کھٹک نو زما دا یو ریکویسٹ ہے مون کو سوائما چ مون کو تا نہ جمع شو مون یو پختون بزنس ڈیولپمنٹ گروپ جوڑ کو دتا کی
زکا پیسے نہ بغیر چھ دی آغا خ معیاری زندگی نہ ممکن ادا چکر مون فائنینشلی امپاورڈ شو مون کا الگ مضبوط شو چکر مون یونائی شو مون کا الگ مضبوط شو ستاسو پورا ڈیرا بننا اینڈ ایٹ دی اینڈ آئی ویلکم مس ایوری کلارک مس عائشہ اینڈ ویلکم یو آل اینڈ تھینک یو سو مچ گاڈ بلیس یو इमिग्रेशन की राह में हायल रुकावट से परेशान है और आपको खानदान के अफराद की अमेरिका में मुस्तकिल सुकूनत के लिए मुश्किलात का सामना है तो हम बनेंगे आपके मददगार। आप अमेरिका की किसी भी रियासत या शहर में रहते हैं, हम करेंगे आपकी कानूनी मुआविनत। इमिग्रेशन के मामलों के लिए हमारे पास मौजूद है माहिर वकला की टीम। तो अभी राबता कीजिए 424-270-6677। صدر زی وقار نے خیبر سوسائٹی آف امریکہ کی کاوشوں پر نہ صرف روشنی ڈالی اپنے تجربات کے بارے میں بھی بات کی۔ مختلف خپل ټیم کې یو لکه کله چې سینسس کېدل نو ستاسو خیبر سوسایټي پر کې بالکل په مخ باندې ولاړ و او سینسس کې د ډېر زیات خلکو سره کوم اوګه په اوګه ولاړ و او خپل ځان یې ښکاره کړی دی چې خیبر سوسایټي هم یو تنظیم شته او هغه په د امریکې په هر خیر خیبر کې ایسار شي۔ خیبر سوسائٹی آف امریکہ کے چیئرمین تاج اکبر خان کا کہنا تھا کہ خیبر سوسائٹی آف امریکہ کے انتخاب میں نوجوانوں کو آگے بڑھ کر کردار ادا کرنا چاہیے۔ Most of the cases, the court appearances comes for 2 and 3 years. We would like to request you to please help us and solve this very prolonged problems for all these Pashtuns and all immigrants in America. Our second problem is with our Pakistani consulate. As you know that in the Afghan war, Pakistan hosted around 3 million Afghan refugees. Among those Afghan refugees, some of them migrated to America, and their families are living in Pakistan. Those Afghan refugees, they have U.S. citizenships and some have green cards and they want to see their families in Pakistan. So they are facing a very big problems in getting those visas for Pakistan because Pakistan consulate asking them verification and that verification is a very long and prolonged process. We would like to request you that we need please help for that very prolonged problem as well. I will not take the crowd more time because I was told to take only 2 minutes. I will request to all the Pashtun here that the election is coming of Khyber Society. We are all tired. We are all old now. I'm 66 years old. I would request new faces and especially the young generation to come and participate in the Khyber Society. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کونسلر نواب عادل خان کا کہنا تھا کہ پختون ہونے کے ناطے اس تقریب میں شرکت کرنا کسی اعزاز سے کم نہیں۔ So we are honored to have to be invited to today's function and we are here to support our community and the problem which has been highlighted regarding the Afghan visas, we have noted them down and we are working on them and inshallah all the bottlenecks and all the
hurdles will be eliminated soon, and you will hear good news from us. So thank you very much, and we wish you all the best. न्यूयॉर्क में पाकिस्तान की कौंसलर जनरल आयशा अली का कहना था कि पख्तून कौम ने हमेशा अमरीकी तरक्की में मौसर किरदार अदा किया और कर रहे हैं। And as you know very well, and as you have been informed by your constituents, Khyber Pakhtunkhwa has been home to over 4 million Afghan refugees. And it is the people of Khyber Pakhtunkhwa who have been, in their very generous spirit, been very, very kind hosts to millions and millions of Afghan refugees over the decades. They have supported them, they have housed them, they have provided all sorts of facilities, and hundreds of thousands of Afghan students study in Khyber Pakhtunkhwa. That they have. The government of Pakistan would not have been able to do it without the Pakhtuns. So hats off to all of you. It is the very Pakhtun people that you see sitting in this room who have been the courageous partners of the United States in the war on extremism. It is a war in which we lost 80,000 Pakistanis. And the largest brunt of that war was borne by the brave men and women sitting in this. Thank you so much for all that you have done. It is due to your sacrifices that Pakistan is a safe and secure country today. तकरीब में शरीक मेहमानों को यादगारी शील्ड से भी नवाजा गया। کانگریس وومن ایور کلارک نے دوران خطاب کہا کہ پختون قوم امریکہ کی خوبصورتی کے ماتھے کا جھومر ہے اور اس کی رانائیاں انہی سے ہیں۔ امریکہ از ٹرولی بیوٹیفل اینڈ اٹ از ریچر بیکاز آف یور پریزنس۔ آئی ایم کانگریس وومن ایون ڈی کلارک اینڈ آئی پراؤڈلی ریپریزنٹ یو in New York's 9th District, in Central and South Brooklyn. And I wanted to reflect on why I thought it was so very important to be here with you this evening as we turn the corner on what is the Thanksgiving holiday here in the U.S. I recognized very early on when I was elected, one, that the system was broken, but that there were sentiments in the United States that were making it very difficult for immigrants to be able to live out their God-given potential. After 9/11, when everyone and anyone who was Muslim were denied basic human rights, and I understood that we could not survive as a nation when we turned one against another. That when, throughout my childhood, growing up here in Brooklyn, it was the Muslim family next door that would babysit me when my parents had to be away. It was that shared experience. اب ہوا آغاز محفل موسیقی کا جس میں زبیر نواز اور ان کی ٹیم نے بہترین انداز میں روایتی موسیقی پیش کی۔ حاضرین نے بھی لائیو پشتو موسیقی کو سراہا اور خوب داد دی۔
خیبر سوسائٹی آف امریکہ کی جانب سے پختون کلچر ڈے کی اس رنگا رنگ تقریب کا اختتام پرتکلف کھانے پر ہوا۔ آج کی تقریب کا مقصد دنیا کے سامنے پختون ثقافت کو اجاگر کرنا تھا۔ اس طرح کی تقریبات کا انعقاد یکجہتی کے فروغ کے لیے بہترین کوشش ہے، اور اس تقریب کی کامیابی خیبر سوسائٹی آف امریکہ کے مقصد کی کامیابی ہے۔